Тулабыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн сэтинньи тохсус күнэ, нэдиэлэбит күнэ суббота буолар. Эһигини кытта бииргэ буолуом ыытааччы Нюргиана Батуева. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй үтүө күнү баҕарабыт. Бүгүн үлэ, үөрэх күнэ, онтон үгүстэргэ сынньалаҥ күннэрэ номнуо саҕаламмыт эмиэ буолуон сөп. Онон бука барыгытыгар саҕалааһыҥҥытыгар үтүө түмүктэри уонна үтүө түбүктэри эрэ баҕарабыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, биир чаас устата эһигинниин дьэ саҥа күн биэриигэ бүгүҥҥү күҥҥэ үгүс ыалдьыттардаах, үтүө сонуннаах эфирбитин саҕалыыбыт. Онтон саҕалыырбытыгар буоларын курдук, дьэ мантан салҕыы күн-дьыл күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, ол туһунан биһиэхэ Тускул анаарар, билгэлиир Тускул. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна баай байанай айыы ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи сахалар саамай сүгүрүйэ ыйдарыттан биирдэстэрэ. Өбүгэлэрбит байанайы булду-алды кытта ыкса сибээстииллэрэ, олус үөрүнньэҥ, кэһии биэрэр курдук саныыллара. Махталлаах булчукка Байанай хара тыа баайыттан үөрэ-көтө бэрсэр диэн өйдөбүл олохсуйбут. Сэтинньи ый аҕыс күнэ, Миитэрээп таҥара күнэ, сахалыы халандаарынан идэһэни өлөрүү саҕаланар. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түһэллэрэ, онон эт тоҥорун кэтэһэн, идэһэ буолар сүөһүнү хотоҥҥо киллэрбэккэ, сыата ууллан хаалар диэн өлүөр диэри дьиэ таһыгар аһаталлара. Быйыл эмиэ сэтинньибит былырыыҥҥытын курдук сымнаҕас соҕус буолсу. Бу ыйга хаарбыт олох кэмчи соҕус буолсу. Бу ыйга күн ат сиэлиитинэн күрэнэн иһэр хараҥа улаата турар кэмэ буолар. Билигин сэтинньи ыйы 9 күнтэн 14 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук Ол курдук Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус, күнүскү өттүгэр 14-15 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-25, күнүһүн 18-20 градус буолар. Уонна Илин эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрөбүл күн хаардаах буолар, онтон бэньиэнньик, вторник күн кыра-кыраһа хаардаах. Киин улуустарга Киин устарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүскү өттүгэр 13-12, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 19-20, күнүһүн 18-17 градус буолар. Дьэ уонна киин улуустарга бу субуота күн хаардаах, онтон күннэргэ өрөбүл, бэдиэнньик, оптуорунньук, кыраһа кыра хаардаах. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 80 градус, Күнүскү өттүгэр 6-9 градус тымныы, онтон кэлэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-19, күнүһүн 11-18 градус тымныы буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга манна хаара элбэх, бэдиэнньик күн уонна сэрэдэ уонна чэппиэр күл өлгөмнүк түһэр, онтон өрөбүлгэ оптуорунньукка кыраһа хаардаах буолуоҕа. Уопсайынан да хаарбыт республика үрдүнэн олох аҕыйах кэмчи, Арай Бүлүү эҥэр улуустарынан уонна атын улуустарынан баар курдук. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга, соҕуруулуу арҕаа улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-11 градус буолар, күнүскү өттүгэр 7-8 градус буолар, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 10-12, күнүскү өттүгэр 10-13 градус тымныы буолар. Дьэ уонна соҕуруулуу арҕаа улуустарга хаар олох суох. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн Манна түүҥҥү өттүгэр 33 28, күнүскү өттүгэр 26 25 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 27 30, күнүскү өттүгэр 26 27 градус буолар. Диэн Мөкөөҥҥө эмиэ хаар олох суох. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 34 29, күнүһү 28 29 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37 38, күнүһүн 34-36 градус буолар. Дьааҥы эрэ улуустарга эмиэ хаар суох, субуота күн кыраһа хаардаах буолуо. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар манна улахан тымныылар суохтар. Субуота өрөбүл күн түүҥҥэ өттүгэр 30-26, күнүһүн 21-20 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 28-31, күнүһүн 24-28 градус тымныы буолар. Эмиэ хаар олох суох. Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга бу субуотара бүтүҥҥү өттүгэр 20 19, күнүскү өттүгэр 18 17, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 25 26, онтон күнүскү өттүгэр 24 25 градус буолар. Уонна Арктика эҥэр улуустарга эмиэ хаарбыт суох. Дьэ аны күҥҥэ күммүтү хайдах эбитий? Ол курдук сэтинньи 9 күнүттэн 14 күннэригэр дылы уопсайа сэтинньибит куһаҕан күннэр элбэх буолсалар, ааспыт нэдиэлэҕэ элбэхтэр этэ. Бу нэдиэлэҕэ эмиэ бу субуотаттан саҕалаан кэлэ чэппиэккэ дылы, тохсус ыһылыттан 14-кэ дылы күн аайы куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук үс, түөрт, биэс, үс бааллаах күннэр. Онон дьэ бука диэн бу күннэргэ олох сэрэнэ сылдьан Бу арыый даҕаны баскыһыанньа күн уонна кэлэр чэппиэр эрэ күн үчүгэй, онтон атын күннэрэ барыта түөртүү-биэстии бааллаахтар. Онон сэрэнэн сылдьан ыраатыман диэн, ону таһынан транспордаах дьоннор эмиэ сэрэнэн айаннаан. Сайдам санаалаах сахам дьоно, дьолуону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам тут Туу барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичиггын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Хас сарсыарда ахсын биһиги үүммүт үтүө күммүтүгэр махтаныахха уонна дьэ тыыллаҥнаан, хамсанан сарсыардатын дьэ хэрэкэлиэххэ, сорох дьон сибиэһи салгыҥҥа хаамаллар, сүүрэллэр, дьарыктаналлар. Онтон биһигини көрө олорор күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ йога хамнаныыларын тэҥҥэ үтүктүөххүтүн уонна дьарыктаныаххытын сөп көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһигини кытта Анастасия Корнилова йогаҕа уһуйааччы. Киһи олус олорон, кини кэннин быччыҥнара, атаҕын быччыҥнара кылгаан хаалар. Бүгүн онтукпутун уунары тардыахпыт. Бу олорор сиргититтэн турабыт, миин кытта тэҥҥэ оҥорсобут, турдубут. Хирэйбитинэн олоппуспутугар хайыстыбыт, атахпытын токурутан баран илиибитин уурдубут, олоппуспутугар ду дьыбааммытыгар ду. Атахпытын тааспыт киэҥинэн туруордубут, тилэхпитин муостаҕа баттаатыбыт. Бастатан туран көхсүгүн көннөр. Уонна үөһэ аллараа хаста да тыын. Санныгын тааһын диэки илдьэн биэр. Атаҕын күүстээх буолуоҕа, тирэх буолуоҕа, атах тирэхтээх буолуохтаах. Ол кэннэ үөһээ тыынныбыт уонна аллараа салгыммытын таһаарарбытыгар атахпытын көннөрө сатыыбыт. Аны бу көннөрөрбүтүгэр көхсүбүт эҥин араастаан маннык иин бара сатыаҕа. Ону биһиги көхсүбүтүн көнөтүк тутутата маннык да буоллун бастаан хас күн аайы оҥордоххутуна биһи атахпыт кэнники Уунан-уунан бу маннык буолуоҕа, көнүөҕэ уонна даже бу маннык төҥкөйөр буолуоххут сөп. Ити уунара биһи хиспит доруобай буоларыгар көмөлөһөр. Чэгиэн эти-хааны, чөл өйү-санааны. Биһи дьиэбит иһигэр бары сахалыы кэпсэтэбит. Улахан уол нуучча оскуолата үөрэнэр гынан баран сахалыы саҥарар. Уонна саха тылын дьиэ иһигэр саҥарыттаххына оҕо билэр эбит. Ийэ, аҕа холобур сахалыы саҥардаҕына, оҕо иһин сахалыы саҥарар. Дьиэттэн таҕыстаххытына эһиги эһиэхэ хайдах табыгастааҕынан. Нуучча оҕотун кытта нууччалыы кэпсэт, омук оҕотун кытта омуктуу кэпсэт, саханы кытта сахалыы кэпсэт Оттон дьиэҕэ киирдэххитинэ эһиги бу дьиэ иһигэр биһи сахаларбыт сахалыы кэпсэтэбит үөрэтэбит. Оттон аҕабыт наһаа били Опсенон саха тылын туохтуур фаната дии. Аха, билиһин били көҥүллээбэт нууччалыы аҥардахпытына алҕас нууччалыгын тугар аҥаран кэстэхпитинэ туохтуур. Ол ата тугу игин диир. НВК канал сарсыардаттан кэһэҥэ дьэр холбонон турар. Аха, топ каналы эмиэ көрөбүт, оҕолор сөбүлээн икки кыралар сөбүлээн көрөллөр. Үтүө эргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирэ талааннаах уонна сатабыллаах дьонунан баай буолар. Ону биһиги билиэх тустаахпыт уонна бэйэ-бэйэбитигэр элбэхтэ кэпсии, сырдата сырыттахпытына, холобур оҥосто сырыттахпытына, оттон билиибит даҕаны хаҥа этэ. Онтон бүгүн биһиги саҥа күн биэриигэ саҥа кинигэ сүрэхтэниитин туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук тутааччы Көҥүл Боотур Эдуард Михайлович Романов. Дьэ, толкуйун уонна кини бу сүҥкэн оруолун туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Эдуард Романов бииргэ төрөөбүтэ Емельян Ярославскай аатынан Саха Республикатын түмэлин үлэһитэ Раиса Романова биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө сардана. Үтүө сарсыардан. Онна дьэ бу Эдуард Михайловиһы кытта бииргэ үлэлэспит коллегата Ирбэт тоҥ институтун наукаҕа директоры солбуйааччы Александр Николаевич Федоров. Здорово. Үтүө сарданан. Дьэ, Раисаттан саҕалыахха. Бу Эдуард Романов бэйэтэ тутааччы буолар уонна бу тутааччы уонна Саха сирин экологията бу ыраас буоларын туһугар турууласпыт общественник буолар дэгиттэр спортка даҕаны сыһыаннаах эбитти. Онон дьэ бу быраатыҥ туһунан кэпсэк кэпсиккэр. Эдуард Михайлович Романов, мин убайым. Кини төрдөнтөн тахса сыл инженер тутааччынан үлэлээбитэ. Элбэх үчүгэй федеральнай объектары туппута, детсадтары, оскуолалары, музейдары, уонна өссө тулаайах олор дьиэлэрин, чааһынай дьиэлэри уонна Якутстройга элбэх таас дьиэлэри туппута. Кини биһиги Элгээйиттэн төрүттээхпит, Хоро диэн нэһилиэктэн үөскээбиппит, Хаһалаахтар диэн улахан аймахпыт. Кини үйэтин тухары ол тутааччы буолан уонна кэлин уже патриот, общественник буолбута. Онтон кэлэн уже ол ирбэт тоҥ харыстабылын туһунан сокуоҥҥа сокуон ылынарга кини аан бастакынан инициатива таһааран бу Александр Николаевичтыын бииргэ үлэлээбиттэрэ. Александр Николаевич бииргэ тэҥҥэ алтыһан һыһыртаххыт дьэ. Ото Эдуард тутааччы буолан ирбэт тоҥҥо олох чугас этэ. Ону буоллаан отун үгүс проблеманы барытын билэр. Бу глобальный хылыйыы кэлэ турдаҕына ирбэт тоҥ хайдах уларыйарын эҥин көрө сылдьар киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына оттон өйө-санаата оттон дьоҥҥо хайдах көмөлөһөбүн бастаан билсэрбитигэр оттон туохха хокуон туһунан ким даҕаны ону толкуйдаабакка сылдьар эрдэҕинэ ити Эдуард бу маннык хокуон наада, дьоҥҥо туһалыыра наада, туһалыахтаах диэн бииргэ үлэлиэх диэн эппитэ. Ото икки эрэ буолбатахпыт, өссө туох буоллахпыт иһин элбэх оҕуспут. Ону буоллаҕына онно үлэлээн ити хокуону тэрийиигэ аан бастакы эппит киһиннэн уонна буоллаҕына көҕүлээбит киһиннэн бу Эдуард буолар. Ол иһин, конечно, туга Холтата, Эдуард Холтата наһаа улахан дии саныыбын билиҥҥи кэмҥэ. Тоҕо диэтэххинэ, билигин былырыын Ямало-Ненецкэй автономнай уокурук эмиэ бу Саха сиригэр курдук ирбэт тоҥу харыстыыр сокуон ылыммыта. Билигин буолан Чукотскай национальнай уокурук күүскэ үлэлиһиддэр. Бу манан аны буоллаҕына бу Эдуард ити туруорбут проблематынан Российскай Федерацияҕа сокуон эмиэ оҥоһулла сылдьар. Ити таһынан буллаҕына ити Эдуард Хокуоҥҥа биһиэхэ эмиэ баар геокриологический мониторинг диэн геотехнический мониторинг сөптө тутуулар эҥин хайдах хайдах кэтээн көрүөххэ нааданый ирбэт тоҥ ирэр кэмигэр эҥин диэн ону итини эҥин барытын ылан билигин Россияҕа эмиэ итини геокриологический мониторинг диэн үлэ бара турар. Онон ити Эдуард хаҕалаабыт үлэтэ билигин даҕаны итинник өссө күүскэ хайда турар. Уонна буллан оттон туоҕунан омук дьонноро даҕаны бу сокуону улаханнык сэргииллэр. Ону буллан оттон хайдах оҥорбуккутуй, тугу оҥорбуккутуй диэн өттө биһиги болоттон туох баарынан өттө кэпсиир кэпсиир буоллахпыт дии. Кэпсиибит, ону булланна бу итиннэ Эдуард оруола олох улахан диэн. Ону буллаана маны учуонайдар хаҕалаабатахтара, маны ким да хаҕалаабат, ону маны боростой тутааччы хака тутааччыта. Тыл көтөхпүтэ. Тыл көтөхпүтэ уонна буоллаҕына бу маны маннык оҥоруоххайыҥ дьоннорбутугар туһалыыр курдук диэн. Ону буоллаҕына оттон Ол иһин ити үлэлээтэх. Аха, ол санаата, ол этиитэ бу кинигэҕэ барыта тиһиллэ сылдьара буолуо дии. Да, бу кинигэҕэ оттон хоруллан, конечно, хоруллар. Уонна буоллаҕына самое главное, хайдах аҕалаабыта, эҥин ити любой киһи холобур ылан ааҕан. Раиса, хаһан сүрэхтэниитэ буоларый? Бүгүн историческай залга Национальнай библиотекаҕа үс чаастан кинигэ сүрэхтэниитэ буолар. Ону, баһаалыста, бииргэ үлэлээбит общественниктара, учуонайдар, аймахтара, табаарыстара бука бары кэлэргитигэр көрдөһөбүт. Дьэ уоннаттан бүгүҥҥү кинигэ сүрэхтэниитигэр дьон сэргэ кэллин, сырыттын уонна биһиги биир дойдулаахпыт туспа суолу солообут Эдуард Романов туһунан көрдүннэр, биллиннэр. Тыйаатыр ураты эйгэлээх ытык сир буолар. Хас биирдии кэлбит киһи таҥаһыттан, сабыттан, тутта-хатта сылдьарыттан киһи тута көрөр. Маныаха дьоттон тыйаатырга сылдьыы сиэрин-туомун туһунан төһө билэбитий? Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Улуу убайбыт Баһылай Никииппэрэп Күлүмнүүр саҕаттан саха тыллаах тыйаатырбыт үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турар. Күнтэн күн саҥаттан саҥа испиктээкиллэр биһиги дьоммутун-сэргэбитин үөрдэллэр. Онуоха биһиги бу тыйаатыр нууччалыы эттэххэ этикетын, ис култууратын төһө билэбитий? Ол туһунан бүгүн биһиги билсэ, анаан-минээн саха тыйаатырыгар кэллибит. Биһигини үөрэ-көтө көрсөр Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа, Ойуунскай бириэмийэтин лауреата Анатолий Николаев. Да. Үтүө күннэн буолуохтун. Үтүө күн. Үтүө күн Тыйаатырга киирдэххэ бу маннык курдук сурук биһигини көрсөөччү. Тыйаатыр вешалкаттан саҕаланар. Оннук. Дьэ, кырдьык оннук туо уонна бу ис этикет туһунан сырдатан кэпсиэххэ эрэ. Дьэ, дьэ туох диэ. Биһиги ол саҕанааҕы бу театр үлэһиттэрэ, кини саламтата бу дьиэни наһаа баҕаран туран, наһаа кэтэһэн туран ылбыт, уораҕайбыт. Ол быһыытынан биһиги санаабытыгар бу бу дьиэ тас да көрүҥэ, ис да көрүҥэ бу хахаларга хахаларга таҥара дьиэтин курдук буолуохтаах диэн оннук өйдөөх санаалаах этибит. Холобур, ити итэҕэйээччилэр христианнар да буоллуннар, православие да буоллун, таҥара дьиэтигэр кэллэхтэринэ эрдэттэн бэргэһэлэрин устан, эрдэттэн бокулуоннаан, кириэстэнэн бараннар киирэллэр буолла. Ол курдук холобур туран буолла биһи баҕабытыгар бу дьиэбит эмиэ оннук буоларын быһыытынан дьон манна ол биһиги көрдөрөр, сыанаҕа көрдөрөр айымньыбытын эрэ көрө буотах. Кинилэр манна киирэннэр хайдара бу дьиэ салгыныттан, барытыттан ол сыанаҕа буолар хамсааһынтан, бу дьиэ бэйэтин бутугуттан, халгыныттан, бэйэтин бу көрүҥүттэн, дьүһүнүттэн, ырааһыттан өптө ыраасынан таххалларын курдук оннук балаһыанньаны тэрийиэххэйиҥ диэн оннук сөбүлэспиппит. Ол иһин туран буоллаҕына, аан бастакыттан манна дьоммут-сэргэбит киирэр буоллаҕына, хайдах эрэ көннөрү таҥастаах буолбатах. Эптуа. Хайда эрэ бырааһынньыкка кэлэр курдук. Киэргэнэн. Киэргэнэн. Таҥараҕа тиксэр курдук сананан кэлиэхтээхтэр диэн оннук былааннаах этибит. Ол гынан баран итиннэ туох? Куорат эмиэ туохтуур, дьайар. Дьайар элбэх направление бар. Баскына мен куорат дьайар дии саныыбын. Тоҕо диэххэ чэ төһө даҕаны буолбутун иһин киһи сороҕор кыбыстааччы биһи куораппыт наһаа оннук ырааһа куорат. Ырааһа куорат Өптуа. Өссө иһин ырааһырда дии кэнники. Кэлин ырааһырда. Ол гына иһин биир өссө киһи баҕарар, өптуа, өссө ыраас буолуон баҕарар. Ол быдан уулуссаҕа өскөтүн оннук буоллаҕын дьонуҥ таҥастара эмиэ оннук буолан кэлэр буоллахтара дии өптуа. Ити биир туох причина буолуон сөп. Уонна иккиһинэн туран буоллаҕына хайда эрэ били дьон-сэргэ өссө кинилэр биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар ити этика, эстетика өссө үчүгэйдик дириҥник киирэ илик. Арааһынай хамсааһыннары били босхо барбыппытыттан эбитэ дуу, өптуо бу туох буоллун, арҕаа да дойду буоллун, Америка да буоллун, илиҥҥи дойду да буоллуннар буоллун, олор тугун аҕаламмыт биһи манна просто мэнэ үтүктээтибит. Эдэр чаппытыгар. Биһиэхэ барар дуу барбат дуу диэн толкуй уһубах. Онно маннык таҥналлар эбит, онно баттахтара манна эбит, бу курдук олох сыгынньах иллэллэр эбит, хэптуа. Оннук хэпту маннык юбканан иллэллэр эбит. Барта ол курдук үтүктүү. Хэптуа. Ол биһиэхэ бара ду барбат ду диэн боппуруос кинилэргэ турбат. Дьиҥинэн биһиги бэйэбит аҕыйахпыт ээ ол мөлүйүөн аҥаара диэн холобур биһиги омук мөлүйүөн аҥаара Хайдах гынан өйдөтүөххэ сөбүй дьоҥҥо? Ону өйдөтүөххэ сөп быһыылаах олох кыра ордахтарыттан. Тутта-хапта ыһыллалларын, таҥналларын, сыпталларын кыра ордахтан туохтуохха наада. Дьиэтэ, детсад, ясла, детсад, оскуола. Оччоҕуна театр эйгэтин олох оҕо эрдэхтэриттэн иитиэххэ наада. Олох оҕо эрдэхтэриттэн иитиэххэ наада. Театр эйгэтэ диэн бу культура буоллаҕа дии. Биһиги уруккаттан, олох уруккаттан, бастаан кэлиэхпититтэн итан дире хаабыс барахан кини биһиэхэ наартак айар буоллаҕа дии. Лидер, духовный лидер буолла. Кини наар культура диэччи. Культура, культура, бардыра культура баар буолуохтаах диэн. Маан бастаан политика баар буолуохта, политика баар буолуохтаах, промышленноска баар буолуохтаах, экономикаҕа баар буолуохтаах, бары хайысха барытыгар культура баар буолуохтаах диир диир диэччи кини. Культура диэн нууччалар тэххэ основ основ. Төрүт. Ону үнүр дьэ көрөммүн биирдэн аһа үөрдүм. Автобуска маннык туох туох ыйанан турар буурдук. Быраабыла. Туох диэн культура поведение пассажира диэбит курдук онно суруллан турар. Культура диэн. Наан тириэни көрөр автобуска. Эпти. Ону көрөмүн наһаа билдим. Уу, урут хантан уһурулуой. Ол ата дьэ биһиэхэ дьэти ити өйдөбүл саҥа киирэн эрэр быһыылаах. Культура диэн. Өскөтүн ти чахчы ити тыл ис хоһоонун кини дириҥин бу өйдүүн өйдүүн сөптөһөн сүрэхтиин быардыын барытын биһиги бэйэбит манна киллэрдэхпитинэ Биһи олох уларыйыахпыт. Биһи олох уларыйыахпыт. Оччоҕуна ис култуура, этикет киһи иһиттэн тахсыахтаах. Киһиттэн тахсыахтаах. Киһиттэн. Онно хайдах даҕаны эн били төбөҕө тоҥсуон тоҥсуйа үөрэппэххин. Ол аллараттан баар буолар наада. Дьэ онон күндү көрөөччүлэр, Ис култуурабытын сайыннарыаххайыҥ, театрга, сырыыга хайаан даҕаны таҥаһы-сабы, өйү-санааны сааһылаан уонна саалаҕа киирэн бэйэ-бэйэни убаастаһан, улаханнык хаҥарбакка, түлүпүөнүнэн кэпсэппэккэ уонна бу буола турар эйгэни ис сүрэхтэн дуоһуйан, манньыйан туран ылынарга бука бары күүспүтүн ууруоххайын диэн баҕа тиэрдэбит. Улахан махтал буолуохтун бүгүн биһиэхэ анаан минээн туран сырдаппыккар, кэпсээбиккэр, бэйэҥ санааҕын үллэстибиккэр уонна бу этиллибит ыллыктаах санаалар хайаан даҕаны дьон-сэргэ санаатыгар бэйэлэрин миэстэлэрин булуохтара диэн эрэнэбит. Сэтинньи ыйбыт баай байанай ыйа буолар. Муҥха кэмэ, идэһэ, кыстыкка киирии кэмэ буолар. Маныаха биһиги студиябытыгар Горнайтан кэлэн ыччаттар ыалдьыттыыллар. Ол курдук күн бэҕэһээ кинилэр дьэ ыччат муҥхатын тэрээһиннээхтик ыытан кэллилэр. Онон дьэ ыалдьыттарбытын көрсүөҕүҥ. Ол курдук Горнай улууһун ыччат политикатын сүрүн исписэлииһэ Сардана Максимова үтүө сырда. Сырда. Оскуола үөрэнээччитэ бар. Ол курдук Григорий Латышев өрт орто оскуолатын тоҕус кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө күн буоллун. Солоҕон нэһилиэгэр ыччаты кытта эмиэ үлэлэһэр специалист Василий Жарков ыалдьыттыыр. Үтүө күн буоллун. Дьэрэ Сардаанаттан хаалыахха. Бастакытын бу маннык тэрийэн ыыттыгыт дьэ хайдах буолан ааста, манна кимнээх кытыннылар, төһө дьэ хөбүлээтигит астынныгыт? Күөх боллохпут көмүс хатыргыттан бэристэ диэн дэн хаҕылыахха. Онтон хүрүнүттэн кэпсиире буоллахха Горнай улууһугар ыччат политикатын муниципальнай барыл иһинэн биһиги нэһилиэктэрбитигэр үлэлии-хамсыы сылдьар ыччаттарга улуус республика таһымнаах тэрээһиннэри ыыталларга субсидия конкурстаахпыт. Онно быйылгы күрэхпитигэр түөрт нэһилиэк субсидияны ылан сыл устата ыччаты түмэр араас хабааннаах тэрээһиннэрин ыыттылар. Онуттан кыратык ырдатар эбит буоллахпытына биһиги ылбытын ыам ыйыгар бу анал байыаннай эпэрээһийэҕэ баран сырдык тыыннарын уурбут ыччат дьоммутун кириэстиир уонна кинилэри ааттарын үйэтитэр ыаллаах военизированнай эстафета буолбута. Бу военизированнай эстафетабыт Октябрьскай нэһилиэгигэр ыытыллыбыта. Онтон атырдьах ыйыгар аныгылыы технологияны уонна фиджитал спорду сэҥээрэр ыччаттарга одуну Одуну Фиджитал диэн республика таһымнаах күрэс ыыппыппыт уонна дьэ ыччаты бу саха үгэс саха үгэһигэр сыһыарар кини билиһиннэрэр муҥха тэрээһинэ Холоҕон нэһилиэгигэр ыытылынна. Онтон түмүктүүр тэрээһиммит Малтааны нэһилиэгигэр Чөмчүүк оҕо ыччат үҥкүү ансаамбылын творческай бэстибээлинэн түмүктэниэхтээх диэн. Наһаа үчүгэй дьэ. Оскуола үөрэнээччилэр артылар дьэрэ Григорий Гриша биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр тоҕус кылаас үөрэнээччитэ. Биһиги ыччат муҥхатыгар дьыыппыт. Онно тоҕус оҕо баар этэ. Оттон 11 дьиҥнээтэ. Хорохторо бастаан дьоллор эбит. Ону келлere идэтөөрүбүт оттон үөр кини тохтаатахпыт дьэ. Кэпсээни имэрдэхпит дьэ. Манан хаамаха манан дьуохха диэн дьэ көрдө. Маннык кынаан иэн битиһиктиигин иэн. Онна бу били муҥхаларга обычно улахаттар или тохтааччылар бу. Били муҥханы тардааччылар били кынната деген. Бу бу хырыга бас биһиги кымыппыт хороҕун. Эрчиллэр курдук. Онна Мин диэн бастакыбын гынным, онно кэрниһэ билээтим диэххэ сөп. Онно хааман били хүрүнэ диэн муҥха таһаараһын диэн. Ону барытын үчүгэйдик гынахтахха эбэтэр оттон куматаххына оттон балыгын кутан бараан сөп. Оччоҕо ким да тугу да выигрыша хаалбат суох буолар. Онно оттон ити Ыччат муҥхабытыгар 82 киһи баар этэ, элбэх. Онно барылларбар тиийдэ быһыылаах, тиийдэ дииллэр дьоннор. Уонна биһиги ким этэй, преподавателлэрбит Любовь Александровна, Лариса Николаевич уонна директорбыт Прокопий Анатольевич дьыбыттара. Кинилэр биһигини манаан көрө сылдьаллар диэххэ сөп. Дьыбыттар ону ини мин Махтанабын уонна баһылыкпытыгар эмиэ. Ээ, маладьыас, дьэ, Григорий, тоҕус кылаас үөрэнээччитэ ити курдук наһаа үчүгэй биһиэхэ олох кэпсээн иһитиннэрдэ. Василий, дьэ, солоҕоттор эмиэ кытыннылар. Кыттан, аха, ыччат муҥхата бу дьэ диэн тэрийэн ыттыбыт, ону уопсайа кыттааччыта дьэ эппитин курдук 82 уонна Горнай улууһун нэһилиэктэрин эмиэ кыттаатахпыт дьоно биэс нэһилиэкпит эбии кэлбитэ. Уонна ол муҥхабыт киириитигэр оттон биир бэлиэ үгэс быһыытынан тугунан хайыллар бөбле киириитигэр хайаан көрдөһөн хайаан сиэрин туомун тутуһаммыт киирэммит муҥхалаатыбыт уонна балыкпыт таһын күндүлээтэ күөх болук бэристэ уонна кэлбит дьон бары сынньанан уонна үөрэн-көтөн бардылар балыкка даҕаны тигистилэр бары ким да холобур итиһин соттубата диэн этэрим олох үчүгэй. Ото ыччакка бу наада эбит диэн. Ыччакка буоллаҕына тоҕо диэтэр наада буолар диир булаха хин биир то кэлэр күнүнэ хин биир муҥхалыан наада уонна хин биир били туох бай сиэрэ туома сүтүө уохтаах симэлии уохтаах буоллаа Ото мин бэйэм олохпор иккис муҥхалааным. Бастакы муҥхабар улахан күөлгэ тардыбыт буоламмын муҥха тутулун улаханнык өйдөөбөтөҕүм. Нырыыһыттыы сылдьаммын оттон үчүгэй нырыыһыт нырыытын маһын этэ көстүөр дылы мууһа аалыахтаах диэммит дьэ илиибит көһүйүөр дылы нырыылаабыппыт. Онтон бу иккис сырыыбытыттан дириҥ арыы кыракый соҕус күөл ытыс үрдүгэр курдук ол иһин буоллаҕына муҥха түһүүтүн тахсыытын барытын көрөн Дьэ, дьэ үчүгэй саҕалааһын буолбут, горнайдар маладьыастар диэххэ. Григорий Аныска дьэ өссө элбэх оскуолаҥ оҕотун илдьэ барар уонна ити курдук бартын олох баһааран биэрэр сөп. Дьэ, махтал буолун кэлин ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ үтүө күнү баҕарабын. Сөп күндү көрөөччүлэрбит Саха сиригэр аан бастакы өрөспүүбүлүкэтээҕи сэттэ кылаастаах оҕо музыкальнай оскуолата арыллыбыта. Бу оскуолаттан Саха сирин бастакы идэтийбит музыканнара тахсыбыттара, оскуола үлэлээбит сылларын устата билэр идэтийбит искусство деятеллэрин, олор истэригэр пианист Марк Слепцов, балетмейстер Алексей Андреевич Попов, Саха Российскай Федерация түүлээх артыһа Айталина Адамова курдук дьону үөрэтэн таһаарбыта. Быйыл Дьокуускайдааҕы оҕо искусствотын оскуолата 80 сыллаах үбүлүөйэ, онон дьэ салҕыы көрүөххэ. Аня Ефремова иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын фортепиано кылааһын үөрэнээччитэ. Үс сыллаах үөрэх устата ылбыт билиитинэн, сатабылынан араас таһымнаах тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Дьүөгэтинээн Арина Григорьевалыын инникитин ааттаах-суоллаах музыкант буолар баҕа санаалаахтар. Сыалларын ситиһэр туһуттан фортепианоҕа оонньуур таһымнарын үрдэтээри күнүн ахсын сыралаһаллар. Известной пианисткой, и я знаю, что для этого надо хорошо учиться в музыкальной школе на этой специальности. А еще хочу очень красиво играть, ездить на разные концерты. Чтобы хорошо играть, нужно каждый день заниматься на фортепиано, тренироваться. И даже если каникулы и кружка не будет, то все равно нужно заниматься на фортепиано, тренироваться и тренироваться все выше и выше. Анялаах Арина сотору кэминэн Арассыыйатааҕы күрэххэ кытта барыахтара. Ол туһугар фортепианоҕа оонньуур маастарыстыбаларын иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытыллар маастар-кылааска ыҥырыылаах преподаватели кытта чочуйаллар. Бүгүҥҥү маастар-кылаас ыҥырыылаах ыалдьыта Елена Михеева Гнесиннэр ааттарынан Россиятааҕы музыка академиятын бүтэрэн кэлэн, үөрэммит оскуолатыгар ахсыс сылын оҕолору музыка аптаах эйгэтигэр уһуйар. Маннык тэрээһиннэр үтүө эрэ өрүттээхтэрин бэлиэтиир. Бу үлэ билиини үллэстэргэ вообще тэриллэр. Допустим, мен Москваҕа айан үөрэнэн баран, бэйэм опытпын атын дьоннорго эмиэ биэрэбин диэби курдук. Онно уопсайынан бары иһин биир фортепиано таһымын үрдэтэргэ үлэлии сылдьабыт. Оҕолор өйдүүллэрин гына кинилэргэ кинилэр бэйэлэрин өйдүү тылларынан быһаарыахха наада. Сахалартан бастакы музыканнары кынат анньан көтүппүт иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата быйыл 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу бэлиэ сылынан оскуола иһинэн үөрэнээччилэргэ, ону тэҥэ уһуйааччыларга аналлаах Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын уонна Жирков аатынан музыкальнай колледж преподавателлэрэ кыттыылаах бары салааларга маастар-кылаастар, маны таһынан төрөппүттэргэ уонна куорат олохтоохторугар анаан аһаҕас уруоктар ыытыллаллар. Оттон бастатан туран биһиэхэ бу учууталлар биһиги таһыммыт итиннэ үөрэнэн эмиэ үрдүүр. Биһи уопуппутар ити эдэр да буоллар итинник үрдүк таһымнаах учууталлар кэлэн оҕолорбутун таһымнарын үрдэтэллэр уонна оттон самое главное оттон биһиги учууталлар үөрэнэбит уонна таһым преподавательскай бэйэбит таһыммытын үрдэтэбит. 80 сыл устата ааттаах-суоллаах идэтийбит музыканнары, композитордары, искусство деятеллэрин иитэн таһаарбыт иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата күн бүгүн үс сүүстэн тахса үөрэнээччилээх сайдар суол устун эрэллээхтик хардыылыыр. Музыка эмтиир, музыка оҕону бары өттүнэн сайыннарар сүдү күүстээх. Сардана Худогизова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Кини миигин көмүч чыычааҕым диир этэ. Көмүс буолбат тоҕо эрэ көмүч чыычааҕым диэн ыҥырар этэ. Уонна то кэнники ону барыан иннинэ ыалдьаһытан хоһооҥҥо киллэрбит этэ. Көмүч чыычааҕым эдэр саастыы тырыбынаан таптал уотугар кутааланан көҥүллүк да көтөрбүт эн биһикки. Үтүө сонуннарбытын көрөөччүлэрбитин кытары тэҥҥэ үллэстэбит. Ол курдук билигин Чурапчыга тиийиэххэ, ол курдук Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтугар Сахабыт сиригэр аан бастакытын микрофутзал диэн көрүҥҥэ күрэхтэһии ыытылынна. Онтон бу көрүҥ Арассыыйа киин куораттарыгар дьэ киэҥник тарҕанан сайда турар көрүҥ буола. Онтон дьэ мантан ылата биһиги Сахабыт сиригэр бу көрүҥү элбэхтик дьэ көрүөхпүт, истиэхпит. Онон дьэ микрофутзал күрэҕин туһунан көрүөххэ. Республикаҕа микрофутзал көрүҥүн сайыннарар сыаллаах Саха Республикатын Федерацията тэриллэн бастакы күрэҕин Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун студеннарыгар ыытта. Күрэх үөрүүлээх чааһа үгэс курдук кыттааччылар парадтан киириилэриттэн саҕаланна. Манна барыта 11 хамаанда, 44 устудьуон кыттыыны ыллылар. Эрдэ мээнэ футбол буолар этэ. Мээнэ мини-футбол оонньооччубут. Билигин бу хаҥа көрүнэ биллэн биэрбитэ, спартанские игры диэммитигэр. Оттон оннук курдук күрэхтэһиилэр наа буолаллар биһиэхэ. Спартанские игры диэҥҥэ волейбол, баскетбол, инник көрүҥ барыта буолар. Ыарахан олус. Воротата кыра буолан иһин киһи үчүгдүк хайаабат. Ыарахатар көрүҥ. Ворота арен диэн ох мунна. Үсүскэ онньуубут биир замена. Муну курдук. Күрэҕи кыра саастаах оҕолортон саҕалаан устудьуоннар, улахан дьон эмиэ сэргээн көрө-истэ кэлбиттэр. Анараа иккис туха бастыҥ гол киллэрдилэр, онно кинилэргэ балейдыы кэллим. Ол иккис туха табаарыһым баар, убайым табаарыһым, онно мин табаарыһым буолбута. Онно кинилиин доҕордоһобут, онно киниэхэ балейдыы кэлбитим. Бу микрофутзал диэн тылы саҥа иһиттим. Күрэхтэһиини хаҥа сэҥээрэ сэҥээрэммин бу манежпытыгар көрө кэллим. Хаҥа истибит тылым буолан бу футбол курдук оонньуу дии. Ол иһин хайда эрэ интэриэһиргээн көрдүм. Микрофутзал диэн күрэх бэйэтэ да аата этэрин курдук 10 да 20 миэтэрэ иэннээх сиргэ дьиэ иһигэр ыытыллар уонна хамаандаҕа үс эрэ киһи оонньуур буолан, кыра тыа сирин нэһилиэктэригэр табыгастаах. Институт преподавателэ Василий Лукин Саха Республикатын Федерациятын председателинэн талыллан үлэтин былаана киэҥ. Онон бу көрүҥүттэн бу саха сиригэр киэҥник тэнитэн оонньуоҕун диэн ыҥырабын. Уонна бу биһиги официальный федерация мин председатель буолан тураммын оттон бу күрэхтэһиилэри маннык биһиги Саха Республикатын спорт физическэй спортка министерствотыгар туруорсуохпут диэн бу нэһилиэктэргэ ыытылларыгар уонна Сахабыт Республикатын чемпионаттарын бу көрүҥҥэ ыытыллалларыгар диэн. Онон бу көрүҥ Саха Республикатыгар сайыннаҕына хас биирдии кыра нэһилиэк хамаандата дэбигис кыттар кыахтаныа, онон күрэх тыа дьонугар киэҥ сэҥээриини ылыаҕа диэн эрэллээхтэр. Анна Семенова, Альберт Пудов, Саҥа күн Чурапчы. Дьэ ити курдук Чурапчыга ыытыллыбыт күрэх туһунан иһиттибит. Маныхаттан манан сиэттэрэн Чурапчыга Килбэйэр киинигэр турар Дьүөгэ диэн иис тэрилтэтэ бүгүн сүрбэ сылын бэлиэтиир. Онон дьэ эҕэрдэлииллэр. Бу сыллар тухары дьүөгэлэр Чурапчы улууһун эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэбит дьонун-сэргэтин сиэдэрэйдик сахалыы таҥыннаран кэллилэр. Норуоттар керларынааҕы Арассыыйатааҕы, Саха сиринээҕи араас таһымнаах конкурстар кыттыылаахтара буолаллар. Кыайыылааҕа буолбут тэрилтэни биһиги үөлээннээхпит урбаанньыт, меценат, Саха Республикатын олох-дьаһах хааччыйыытын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын норуотун маастара, саха таҥаһын оҕо эрдэҕиттэн кэрэхсии улааппыт Татьяна Николаевна Карсанаева салайар. Чааһынай тэрилтэ тирэх киһитэ дьиэ кэргэннээн 2004 сыллаахха бэйэлэрин илиилэринэн дьиэни туттан саҕалаабыттара. Икки мэндиэмэннээх аныгылыы оҥоһуулаах иистэнэр сыах билигин республикаҕа киэҥник билиннэ. Бу дьүөгэлэр уустаан-ураннаан тикпиттэр диэн суон сурахтанан дьон араас улуустартан анаан-минэн кэлэн сахалыы таҥастары тиктэрэллэр. Тэрилтэ үлэһиттэрэ бары норуот маастардара саха таҥаһын дьаныһан туран сөргүтэллэр. Дьүөгэлэргэ саха мааны далбардарыгар үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэ буоллун! Саха сиэдэрэй таҥаһын өссө даҕаны сайыннарыҥ, кустук араас өҥүнэн оонньотун диэн алгыыллар Татьяна, Афанасий Карсанаевтар бииргэ үөрэммит доҕотторо. Кырдьаҕас Бүлүү куоратыгар өссө биир сквер баар буолла. Бу сквер тутааччыларга ананар сиһилии көрүөххэ. Бүлүү оройуонугар биохону сыллардаахха элбэх квартиралаах дьиэлэри тутуу саҕаламмыта. Ол курдук 1952 сыллаахха Сумуу диэн тэрилтэ тэриллибитэ, үлэ тигинэччи барбыта. Сылтан сыл аайы дьэ улаханнык планово дьэ үлэ бөҕөнү ыытан бу Бүлүүгэ баар улахан объектар барытын тутан саҕалаабыппыт уонна үлэҕэ киллэртээбиппит. Тыа сиригэр баһаам үлэни ыытыы саҕаламмыта. Нэһилиэнньээх пууннарыгар кулууптары туппуппут. Итиэннэ хас Сопхуос аайы барытыгар миллионнаах улахан хотоннору тутан үлэҕэ киллэрбиппит. Партия пятилеткаларын былаанын толорууга үлэ-хамнас күргүөмнээхтик барбыта. Бүлүү куоратыгар өссө биир саҥа сквер баар буолла. Саҥа объект тутааччыларга ананна. Ол курдук куорат сэбиэтин депутата Елизавета Загитова оччотооҕу кэмҥэ үлэлээн ааспыт дьон ааттара үүнэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буоллун диэн бу үлэни көҕүлээн ыытта. Ханна даҕаны бу тутуу туһунан сурук бичик ханна да суох эбит. Дьиҥинэн буоллаҕына, куорат буолар буоларын наадатыгар аан бастаан дьиэ тутуллар буоллаҕа дии. Ол курдук 1959 сыллаахха Бүлүүгэ туохха горсовекка ремонтный участок диэн баарын кэҥэтэннэр сумуу курдук оҥорбуттар. Ол онтон ыла бу 65 сыл ааһан тутуу үлэтэ хаҕаланан туох баар ити биһиги уопсайдарбытын, ити баанньыктары, ити туох цыкыты мастерскойа буоллун, барытын туох баар кинилэр оҥорон таһаарбыттара. Онон буоллаҕына бу олору все-таки хайдах эрэ ханан эрэ үйэтитэн аһарбыт киһи диэн санаалаахпын. Саҥа сквер куорат 390 итиэннэ тутуу тэрилтэтэ 65 сыллаах үбүлүөйдэригэр ананна. Манна тутааччылар олохторун, үлэлэрин-хамнастарын көрдөрөр өссө да баннердар туруохтара. Кэлэ-бара ааһар дьон сынньана таарыйа куорат сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит оччотооҕу үлэһит бастыҥнарын көрөн-истэн, билэн ааһыахтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Биһиги биир идэлээхпит Сардаана Худагизова Дьокуускайдааҕы бу уһуйааҥҥа тиийэ сырытта ыалдьыттаатай дьэ кырачааннарбытын, оҕолорбутун көрүөххэ. Молодцы. Биир үтүө сарсыарда биһиги устар бөлөхпүтүн уһуйаан иитиллээччилэрэ үтүө күнү баҕаран чукча тылынан эҕэрдэлии көрүстүлэр. Бу Дьокуускайдааҕы 85 нүөмэрдээх «Золотой ключик» оҕо уһуйаанын оҕолоро. Уһуйаан биир уратытынан иитиллээччилэр чукча тылын, култууратын, үгэстэрин үөрэтэр хайысхалаахтар. Давайте вспомним, ребята, игра «Каюр и олени». Аҕыйах ахсааннаах норуоттар олохторун-дьаһахтарын, кинилэр дьарыктарын кытта кырачааннар ыкса билсэллэригэр уһуйааччылар сөптөөх усулуобуйа тэрийэн үөрэтэллэр, дьарыктыыллар. Уһуйаан иһинэн чукча тылын үөрэтии Сэттэ норуот, сэттэ алмаас диэн бырайыак чэрчитинэн тэриллэн үлэлиир биир сонун хайысха. Ити бырайыагы сэргэ уһуйаан атын араас федеральнай, региональнай таһымнаах оҕо социальнай сайдыытыгар туһуланар бырайыактарга кыттар. Холобурга ыллахха, биир улахан бырайыагынан быйылгы үөрэх дьылыгар конструирование дьарыгын киллэрэн үлэлэтэллэр. Нэдиэлэҕэ биирдэ араастаан барар, бастаан бастаан маннык улахан конструкторданан уонна эбиитин өссө бумажнай, настольнай, арааһа элбэх. Уһуйаан сайдыытын биир сүрүн хайысхатынан иитиллээччилэргэ табыгастаах усулуобуйаны, тулалыыр эйгэни тэрийии буолар. Ол курдук, «Золотой ключик» уһуйаан тиэргэнин тупсарыыга күүстээх үлэни саҕалаата. Уһуйаан үлэһиттэрэ, иитиллээччилэр уонна төрөппүттэр «Баҕа санаам верандата» диэн бырайыактаахтар. Бу верандаларга ардах да буоллун, тыаллаах да күн буоллун, хаар да түһэ турар буоллун, манна киирэннэр оҕолор араас дьарыктарынан дьарыктаныахтара. Манна кинилэр опыттан ыытыахтарын сөп, остуоллардаахпыт, ол остуолларга олорон уруһуйдуохтарын сөп, мэһэйиэхтэрин сөп, эбэтэр көнөрү верандаҕа олороннор оҕолор ырыаллыахтарын сөп. Иитээччи бисиэдэ, кэпсээн, хоһоон үөрэтиэн сөп. Баҕа санаам верандата бырайыак үөскээн тахсарыгар сүрүн төһүү күүһү төрөппүттэр уураллар. Бырайыак быһыытынан хас биирдии бөлөххө тус-туспа веранда оҥоһуллара былааннанар. Бу үлэлэринэн конкурска кыттан сыалларын ситиһэр санаалаахтар. Бырайыак чэрчитинэн үгүс тэрээһиннэр истэригэр биир сэргэх хайысханан оҕолорго уруһуй күрэҕин тэрийии буолла. Бу уруһуй күрэҕин түмүгүнэн дизайн-проект оҥоһуллан таҕыста. Олус тупсаҕай оҥоһуулаах оҕолорбут баҕа санааларыгар толору эппиэттиир «Веранда моей мечты» проект үчүгэй оҥоһуллан бэлэм сытар. Уһуйаан үлэһиттэрэ тупсаҕай көстүүлээх, аныгы кэм ирдэбиллэригэр, сэрэхтээх буолуу быраабылаларыгар толору эппиэттиир, табыгастаах верандаҕа оҕо сайдыытыгар туһуланар араас дьарыктары тэрийэр былааннаахтар. Биһиги бу местная инициатива күрэҕэр кытта сылдьабыт. Онно сүрүн ирдэбилэ маннык стенда оҥоһуллуохтаах этэ. Ол стендабытын буллаҕына аатын токуйдуурбутугар төрөппүттэргэ, оҕолорго опрос оҥорбуппут. Ол опрос түмүгүнэн веранда моей мечты диэн буолбута. Уонна бу стендабытыгар биһиги бу оҕолор уруһуйдарын көрдөрдүбүт, уонна туох дизайн проект оҥорорбутугар дизайны кытта дизайнеры кытта көрсүһүүбүтүгэр түмүгүнэн бу маннык дизайн проект оҥоһуллан таҕыста. Золотой ключик уһуйаан тэлгэһэтин иһигэр алта саҥа веранда дьэндэйэн, оҕо иитиитин, сайдыытын таһымын үрдэтиэҕэ. Сардана Худайгизова, Байдан Филиппов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, саха бастакы балетмейстера, артыыс, саха балетын төрүттээччи Иннокентий Дмитриевич Христофоров быйыл төрөөбүтэ 105 сыла. Бу тиэмэнэн салгыы кэпсэтиэҕиҥ. Ол курдук кини кыыһа Былатыан Ойунскай аатынан Саха театрын артыыската Матрена Христофорова Сидельникова биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сардана. Сардана. Дьэ, 105 сыла. Бу кэм устата дьоттон эһиги аҕаҕыт аатын-суолун өрүү үйэтитэ киэҥ эйгэҕэ тарҕата сылдьар ытык иэскит буолар буоллаҕа дии уонна то бу саха балета хайдарын туһугар сүрүн кылаатын уурбут киһибитигэр дьэ быйылгы дьылга дьэ туох тэрээһин ыытыллаары турарый? Быйылгы дьылга буоллаҕына саха балета быйыл сэтинньи 10 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Лебединое озеро диэн балеты Иннокентий Дмитриевич Христофоров сырдык аатыгар анаан кини чиэһигэр анааннар үҥкүүлүүллэр. Сеттон артыыс кыттар. Онно педагог-репетитор Наталья Иннокентьевна Христофорова, юбиляр Иннокентий Дмитриевич Христофоров улахан кыыһа. Онтон онно продюсер, орто кыыһа, Саха театрын артыыската бу мин Матрена Христофорова Сидельникова буолан оҥоробут. Үлэлэһэ Оҕо хааскар дьэ төннөн ыллахха бу аҕаҕыт эһиэхэ иитии чааһыгар дьэ бу холобура балет эйгэтигэр да буоллун эн бу култуура театр артыыската буолаҕын эйиэхэ оттон хайдах туох дьайыыны дьоттон бэйэтин холобурунан көрдөрө сырыттаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Мин аҕам буоллаҕына дэриэбинэҕэ Баайаҕа диэн дэриэбинэтигэр онно кини тугунан үлэлээбитэ, киномеханигынан үлэлээбитэ. Кини миигин наар бэйэтэ илиитигэр сиэтэн ылан дьэ ол киинэни көрдөрөр этэ. Мин онно уһуйуллубутум. Ол онно сылдьаммын дьэ кырдьык даҕаны артыыска буолуохпун наһаа баҕарар эбиппин дии санаабытым. Ону мин ону балет туһунан олох тугум да суох этэ, өйдөбүлүм да суох этэ. Балеты билбэт буола көрбөтөх да буоллаҕым дии. Ол гына баран, конечно, тохтуур этим, үҥкүүлүүр этим. Сыанаҕа үчүгэй бады көстүүм кэтээн, таҥнаан, ииннээн үҥкүүнү, сахалыы үҥкүүнү үҥкүүлүүр этим. Ото кини бэйэтэ хантан билэн көрөн дьэ бу балет эйгэтигэр уһуйуллубутуй? Аҕам була бэйэтэ эмиэ эрдэттэн оҕо эрдэҕиттэн үҥкүүлүүр эбит. Үҥкүүлүүр эбит, ол иһин кини наһаа тыаһа, ууһа суох, наһаа олох чэпчэки баҕайытык үҥкүүлүүр эбит. Ол иһин буоллаҕына кинини буоллаҕына бэйэл оҕолоро буоллаҕына кинини мышка диэн хос ааттыыллар эбит оҕо сырыттаҕына бииргэ били оонньуур оҕолоро. Ону кини бэйэтин баҕаран туохха кэлбит таҥара дьиэтигэр били саха театры кэлбит. Онно кэлэн баран буоллаҕына көрбүтү доҕоор били учутала Иван Алексеевич Каринин сылдьар эбит хаамыталы сылдьар көрдөргө. Ону көрөн бараннар иккиэн бэбээлин көрөн бараннар наһаа улаханнык олох таптаспыттар олох көрөөт таһаразы өйдөспүттэр. Дьэ ону Иван Алексеевич Каренин буоллаҕына бэйэтигэр эмиэ көрдүүр буоллаҕа дии. Бу манна саха балетын төрүттүүрүгэр маны ким эрэ үөрэтиэхтээх, ким эрэ манны хаалларыахтаах үөрэтэн баран ол иһин ол аҕабын көрөн баран наһаа үөрбүт. Кини данныйын барытын бэрэбиэркэлээн, көрөн-истэн баран наһаа үөрбүт. Дьэ дьиннээхтик бу кинини булан ыллым диэбит курдук. Дьоттон наһаа үчүгэй дии. Кини аатын үйэтитэр дьэ бу кинигэ даҕаны буолуо үйэтитии өттүгэр бу кинигэ таһаарыы итинник тэрээһиннэр өттүлэригэр хайдах үллэһэҕит көмөлөһөр өйүүр дьон да элбэҕэ буолуо Ону буолаана таатталар наһаа өйүүллэр, наһаа өйдүүллэр. Ол иһин буоллаҕына Иннокентий Дмитриевич Христофоров аатынан музыкальнай школа бар Баайаҕаҕа. Үчүгэй баайтык үлэлии сылдьар. Онно кинилэр эмиэ аан дойдуга эмиэ тахханнар үҥкүүлүүллэр. Ити Тунис, ити туох Турция гин диэкинэн тахханнар үҥкүүлүүллэр. Биллэр соҕус школа. Уонна буоллаҕына Иннокентий Дмитриевич Христофоровка, конечно, бу кинигэбитин сүүс сааһыгар кинигэбитин таһаарбыппыт. Балет журналга тахсыбыта, хасса даҕаны бу Полярная звезда диэн эмиэ бу манна эмиэ таххыбыта. Уонна баллаана хас сылын аайы бу календарь оҥоһуллар. Уонна баллаҕана бу тугун барытын архивын олох хас сыл аайы олох хаҥаттан хаҥа сөргүтэн көрөбүт. Буоллаҕына бу Ньургун Боотур олоҥхону туруорбут дьон сэттэ сыллаахха автономия хүбэ биэс сылыгар олонно маннаһаа олоххан кини грамотаны ылбыт. Бу Верховнай Совет грамоталарынан ылбыта. Бу барытта просто бу манна дьиннээх Ото дьэ бу грамоталарын, туоһу суруктарын, докумуоннарын ханна харайа сылдьаҕыт? Ону кини буллаҕына бартын бэйэтэ тиһэ сылдьыбыт эбит. Ону буоллаҕына кыргыттарым буоллаҕына эдьиийдэрим уонна балтыларым тоҕо эрэ бу миэхэ анаан биэрбиттэрэ. Мотя бу аҕабыт аркыыбын эйиэхэ биэрэбит диэн. Улахан мин буоллаҕына мин ону дьону сыаһым курдук тутаммын олох кытаанах баҕай киһи буоллаҕым дии кимиэхэ даҕаны биэрбэккэ кимиэхэ да чугаһаппаккабын бу илдьэһэдьибит бэйэбин Онтон дьэ билигин аны эһиги талааҥҥытын өссө салҕыыр утумнааччы оҕолор дьэ бааллар до үөрэнэр үҥкүүһүт даҕаны оҕолор дьэ сиэннэр Онтон сиэннэр бааллар гынан баран ону дьиннээхтик үҥкүүлүүр оҕо уох Ол гынан баран бу кини холобура бу кинини үөрэтэллэр, үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Оны итин халхан проекттарга кытталлар. Оны Россияга бастакы миэстэни ылаллар. Аха, дьанаһаа үчүгэй. Холобура бу мин сиэним буоллаҕына 2019 сыллаахха били театр сылыгар буолбут улахан күрэхтэһиигэ кыттан эйэтин туһунан улахан научнай үлэни суруйан Россия бастакы миэстэни ылбыт. Ону буоллаҕына Лебединое озероҕа да Хэттуунча киһи оҕо кыттар. Дьэ онно эдьиийим олох сыратын-харатын биэрэн Наталья Иннокентьевна Христофорова. Хаһан ханна буоларын этиэххэ? Ол буоллаҕына Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар сэтинньи 10 күнүгэр киэһэ 5 чаастан саҕаланар. Олонно үтүө киһибит аатын аха онну көрө истэ, үйэтитэ кэлээриҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү эфирбитин түмүктүүбүт. Бүгүн күҥҥүт үтүөтүк сээтин, хассыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.